I'm Suikou Miura. Long time no see. How are you? In 2024, I stopped working as a Japanese calligrapher. Why? Today, I'd like to tell you the reason why I was inactive. Write the kanji, restart, twins, and life. First of all, I want to thank you. Even though I had been inactive for more than a year, you waited for me. I'm so grateful. Thank you so much. In 2024, I gave birth to twins pregnant. I was surprised when I found out that I was pregnant with twins, but I decided to protect them. Twins pregnancy was the hardest time ever, but the joy of being born was the happiness ever. This is how I became a mother of 4. I'm going to speak Japanese from here. こんにちは、三浦水耕です。お久しぶりですが、お元気でしたか？ 2024年、私は書道家としての活動を休止していたのですが、今日はその理由をお話ししていきたいと思います。これから再始動、双子、命という漢字を書いていきますね。まずはじめに、ありがとうございますと感謝を言いたいです。1年以上活動を休止していて、待っていてくださった方々、本当にありがとうございます。2024年、私は双子を妊娠・出産いたしました。双子を妊娠と分かったとき、驚きましたが、私は双子を、子供たちを守り抜くと決めました。双子妊娠は今までの中で一番辛い期間でしたが、それ以上に双子が生まれてきてくれたことは今までで一番幸せな出来事でした。こうして私は4人の母親となりました。これから活動を再開していきますので、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。I'm going to be a super mother. Thank you for watching my video. Please subscribe to my channel and good button if you like my video. See you soon. Bye.